Primeiru-Ministru hatete governu deside estende suspensaun ba grupu arte marsiál no rituál sira, tanba pratikante barak seidauk iha konsiénsia kona-ba doutrina arte marsiál nian. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hatete, governu kontinua suspende atividade artes marsiais to'o tinan ne'e remata, tanba pratikante barak mak seidauk iha konsiénsia kona-ba doutrina artes marsiais nian. Xefe governu haktuir, maske oras ne'e situasaun iha rai-laran estavel, no ladún iha konfrontus entre grupu sira, maibé suspensaun artes marsiais kontinua to'o tinan ne'e remata. Horiseik mós ami hasai dekretu-lei ida mós kona-ba artes marsiais. La ne'e atu halo lei ida, lei baze ida, atu haruka ba Parlamentu, mas Parlamentu iha leis barak tebetebes atu ne'ebé ami dehan ba. Ami estende de'it, labele halo rekrutamentu, labele halo treinus, labele hala'o atividades ba artes marsiais. Prezidente dehan, tanbasá? Buat ne'e la'o hela di'ak, dehan lae. Tuir ami-nia hanoin, mentalidade Timor nian hanesan ne'e. Ita bele para tiha ona, mas buat ne'e seidauk tama to'o ita-nia fuan. Ita para loroloron ne'e, ita para. Ita loke fali buat ne'e mosu. Ne'ebé, agora mais ou menos, país ne'e estavel, la iha violénsia hanesan uluk, mas sei mosu iha ne'e, mosu iha ne'ebá, mosu iha ne'ebá. Ne'e mak di'ak liu ita nasá nafatin ambiente ida-ne'e. Liuliu tanba ami tau kedas to'o 31 de dezembro ne'e, tanbasá? Tanba iha 28 de novembro de 2025, 50 anos proclamação da República. Ne'ebé hala'o iha 28 de novembro de 1975. Ne'ebé ita tau tiha ne'e depois mosu fali fali ita, às vezes lae. Se ba to'o kedas 31, tanba tinan ida-ne'e, tinan ida, 50 anos kedas. 50 anos. Iha parte seluk, Xefe Estadu la konkorda ho suspensaun refere, maibé nafatin tau fiar ba governu hodi haree ba situasaun ne'e. Primeiru-Ministru hatete kontente loos ho evolusaun komportamentu grupu arte marsiál, fulan hirak nia laran tiha ona, la iha problema. Maibé governu kontinua halo fali be bandu. Ne'e ha'u la konkorda. Se kontinua bandu fali, i tanba ne'e afeta atividade joven rihun ba rihun. Tan de'it komportamentu ida ka rua nian, tanba iha setór sira seluk mós, por ezemplu, iha universidade ida, hanesan UNTL ka ne'ebé, bele iha joven nakar, joven bele halo violénsia mós, la'ós de'it be arte marsiál. I arte marsiál balun sira mós estudante, lubuk ida estudante, profesór, iha governu laran. Entaun, kuandu iha problema ruma, la'ós be movimentu tomak arte marsiál maka kulpadu. Elementu sira-ne'e. Hanesan iha be jogu futeból ruma iha Timor. Iha Europa ne'ebá mós, kuandu futeból iha balun, polísia mobiliza rihun ba rihun. Tanba sempre violénsia. Ne'ebé la taka tiha klube futeból ne'e. Kaer mak sira be halo violénsia. Maibé prontu, governu mak halo, ne'e la'ós prezidente nia kompeténsia, ne'e. I maibé ne'e ha'u la konkorda. I mas prontu, la'ós, ha'u entrega ba governu para hatene. Irmaun Xanana koñese arte marsiál sira di'ak liu ha'u. Rekorda katak iha kuarta ne'e, Konsellu Ministru aprova projetu rezolusaun governu ne'ebé aprezenta husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, hodi suspende ba ensinu, aprendizajen no prátika artes marsiais, no taka temporáriu ba fatin no instalasaun hotu ne'ebé destinadu ba ensinu, aprendizajen no prátika artes marsiais. Medida ne'e fó kontinuasaun ba rezolusaun governu númeru 45/2023, loron 10 fulan Novembru, ne'ebé maka prolonga ona husi rezolusaun governu númeru 17/2024, loron 24 fulan Abríl, no númeru 60/2024, loron 7 fulan Novembru. Ekipa kobertura, GMN.